Ko yọ. Brother, ọ sẹ. Ah. Ẹ o ya. Ọ ni wẹ vbe kpọ mwẹ ba. Ọtẹn uwẹ ghẹ Faith. Irẹn vbe ye na vbe ọtẹn mwẹ, ọmwa ne ọ ma mẹ ẹre nọ. Iyobọ ne imẹ ru ne ọtẹn ghẹ Faith, egbe mwẹ vbe ruẹ na. Wẹ mwẹ khama wẹ na. Egbe uwa na wa ye te egbe ọtẹn mwẹ ne ọ rre obọ obọ ẹ. Obọ na vbọ. Zẹ vbene ọtẹn mwẹ ya ru ẹse, ọ na wa bu obọ na. Ọ na wẹ orhunmwuyẹn ne ọ rhirhi rrie owa na. Eghi ma ghi mu nẹ ma kẹ ẹkhu nene ye. Ma i khama iran ne iran tota ẹdẹ. Sẹkun, sẹkun yọ, emwi wa gba ya. So, uzọ ọkpa vbe ọdẹ ne ọ rre odaro khian gha yo, ne ọ rre silver ọ khian gha yo. Lucky wẹ ni khin. Brother, mẹ ọkpa, obọ na. Ọ ma mu. Ya fẹsẹ company nẹ ga. Ya deba wa vbe dian. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ ye dian. Uhun, a ye dian. Ẹ o, wẹ wẹ vbene uwẹ ye ne, ye ne imẹ, vbene I ka ta ẹse na wẹ ọtuẹn te ọ ye na vbe ọtẹn mwẹ. Vbe ọ, vbene uwẹ wa gho sẹ, ma ye okọbọ vbe rhie ruẹ ghe dian. Ne bu ẹmwẹ uzinrẹn, edian na wẹ wa miẹn na. Okpia gha do rre, a na miẹn egbe iran ta edian, ọ vbe zẹ kherhe, ma miẹn okhuo, a wa wu abọ na vbọ, asolo department edian. Asolo na solo yo rre, edian ma sunu. E bed ne ọtẹn mwẹ viọ ke ẹvbo rre, ọ vuọn edian, e spring ọ rre edian, ọ san mwẹ. Wẹ khama wẹ, ẹhẹ, u ghi vbe ọvbokhan vbe rre, ọ kene tare. So, uwẹ kue kọbọ wẹ a zẹ ọkpa vbe edian, ne egbe imẹ na fu ẹmwẹ zan ne u do ru. Better! Wẹ wa rre, wa vbe bed vbe hia fẹ rre uwẹ. Wa rre, wa ti do a vbe edian. A wa do a vbe edian. A ye pant rhie vbe edian. Baby, vbene u ya ru nowadays, I ma ghi understand wẹ. Ma ghi obọ fian ghe vbene u ya ru nẹ, ẹvbo ka I ya ru. I ru ẹmwẹ dan. Ẹ ru ẹmwẹ dan tama mwẹ na, I miẹn eke na rẹn nian. Oh. Vbene a ya khin nẹ? U ma wẹ emwi, wa na sa lele nẹ. But emwi ọkpa ne I tama ruẹ, vbene orhiọn mwẹ ya winna. Orhiọn mwẹ vbe khama mwẹ vbene I settle ruẹ. U understand vbe na? So, ọ ma khẹke ne a miẹn wẹ do khu wẹ kposa kposa, ọ miẹn ebe ne u kpa, ne I do gọghe wẹ. No, orhiọn mwẹ ma tama mwẹ vberriọ. Orhiọn mwẹ ma khama mwẹ wẹ, I should give you youth amount ne ọ suẹn ya start something in life. That's it. I no understand. Ne I settle wẹ, ne I settle wẹ, wa settle mwẹ, wa khian settle mwẹ ba. I love you. Owa na, I wa like ẹre, I family wẹ I like iran. And moreover, the first day ne I la owa na, ẹ i ya like owa na. I love this house. As in, imẹ vbene I khian ya, I express that feelings ni ẹ, ne I wa miẹn nuẹn, and not be only you sef, not only you. The entire family, vbene uwa na ya ye, vbene iran ya ru emwi. I wa, I like it. Then ọ ghi settlement, u khian settle me, settle me. I love you. Uwẹ si. Orhunmwu ọkpa rrọọ na a tama wẹ, rẹn ru ẹmwẹ ruẹ, ọ ru ẹmwẹ gbe ruẹ, family ruẹ. Mẹ khian appreciate. Fine, ma vbe welcome wẹ. Ma no understand. First and foremost, I ma only khu wẹ kposa kposa. You get my point? I want to give you some reasonable amount. Moreover, you know here is not your father's house. It's not your mother's house. Yeah. Then mẹ tobọ imẹ, mẹ vbe mu igho yọ wọ uhunmwu. Yeah. You understand me now? So for that simple reason, ọ khẹke ne u bear with me. You understand me now? So think, let me settle you. You get my point? I don't have any time on you. Lao, eke ne I ghe na, I ma ye understand wẹ. Ẹ pay mwẹ, ẹ rhie igho mẹ, ẹ pay mwẹ off. I just love you, not your money. Igho wẹ, I wa like wẹ, orhiọn mwẹ ya ya wẹ mẹ wẹ la wo wo. Ne I wa sales girl wa na. Just that, I vbe disturb wẹ. Lao. Women of nowadays, all over your bodies. Wa lay your fair always. Baby, think of about your life. A life you were, what will continue tomorrow to your life, a week and you get my point now. All those crash, okay, should I be pretending? Ne I pretend ya? You understand me? I don't want you to die in silence. Think over it. Less than 3 hours. One, so that Evi wo. Vi. Fresh air. Brother, u rre nẹ? Vbọ nọ do alo ye na? I wẹ wa rhie ẹre ọmwa na. Wa rhie ẹre. Come on. Come on. Huh? Te egbe na rẹ? Eh, kakabọ. Wa lẹ ya vbe. Ao, I ya de ne u mu ọmwa yi, unu ya din rre. A i mu ẹfe ọmwa na, ha? Tota sẹ, tota sẹ. Gha vbe mu evba rriọ vbe egbe ya vbe, ha? Ọ emwi ne I wẹ a ma wẹ re. Emwi eso ni viọ ke ẹvbo ebo rre. A mu miẹn rhọba nọ, wa wa plug ọmwẹ de vbene ọ ya gbe. So ne vbe a feel egbe, wa lele vbe ọkpa aro wa. So vbe zẹdẹ a gha ghe. Wa lẹ vbe odọ ni ne uwẹ lele yi ni, NEPA mu obọ rre rre kpa, I mu ẹre ya fẹ to odọ. Ha? So, a lele ye uwu esi, a lele ye uwu esi vbe dan. Ma, come. Vbe egbe na wẹ? Eh, kakabọ. Gu mwẹ ma wẹ, gu mwẹ ma wẹ. Eh, gu mwẹ ma wẹ. Ẹgbẹ unu ya dẹn wẹ re. Kọ, ma gi mwẹ wa ri wẹ re. Huh? Te wa ye sua khue na. Ẹhẹn, no problem. I will give you money. Unu ya dẹn wẹ re, okay?